Традицианы ишаԥу еиԥш, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз есышықәса ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит Кавказ ажәларқәа рконфедерациа аштаб ахьыҟаз ахыбра ааигәа игылоу абаҟа амҵан. Аха уи иалагаанӡа шьыжьнаҵы араҟа ауаа аизара иалагахьан. Абраҟа ҳара иҳақәшәеит усҟан 31 шықәса раԥхьа Аԥсныҟа иааз ҟабардатәи аибашьцәа гәыԥҩык. Когда приехали абхазы и начали говорить, что война началась здесь, узнали, старшие, первая группа поехала, потом мы следом за ними выехали через Грозный. А в каких операциях ты принимал участие? Практически кроме Гагры во всех остальных операциях. Очень много близких, и в том числе старшего родного брата. Скоро 30 лет Победы. Пожелания ко Дню Победы. Что могу пожелать? Мирного неба над головой и много радости, чтобы абхазский народ не забывал, что было 30 лет назад, и чтобы они укрепили вот это, то, что отвоевали. Кабарды, вот это событие 31 год тому назад. Ну, большая трагедия для абхазского народа, также и трагедия для нас, кабардинцев, адыг. Поэтому весь народ встал на защиту этой маленькой страны. Почему? Потому что мирный народ жил спокойно и напали на мирный народ, поэтому равнодушным никто не остался. Старшие поехали, как малыш сказал, и за ними пошёл. Все пошли, молодёжь пошёл, все пошли. Если повторится, мы уже 30 лет прошло, а мы ещё детей имеем, которым уже по 37, кому 38, по 40 лет детей имеем. Поэтому в обиду не дадим. Брат погибшего моего старшего брата, Дышеков Зубир Аминович, он погиб здесь в 92 году, 12 декабря. Мы его похоронили 15 декабря дома. Я желаю абхазскому народу, братскому нашему народу от всей души процветания, чтобы здесь всегда было у вас над головой мирное небо, и мы всегда друг друга уважали и любили, где бы мы ни были. Иара абраҟа ҳара дҳақәшәеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо, усҟан араион абнанхамҩа аусбарҭа аиҳабы Даур Џьергениа. Уи иҳаиҳәеит аштаб аартра шыҟалаз. Уи аибашьра аналага аҳәынҭқарра зегьы ара Гәдоуҭаҟа имааи. Ашьҭахь Нхыҵ Кавказынтә абарҭ ҳашьцәа аара ианалага, абри амза анҵәамҭазоуп ҳәа соуп, август азы исгәала, Владислав даасыԥхьан, усҟан сара абра абнанхамҩа Гәдоуҭа аиҳабыс сыҟан. Абарҭ ҭыԥ уоуазар, аконфедерациа Шанибов раагьы рҭыԥ алахтәуп ҳәа. Шанибов дсыманы саан, абри аҭыԥ шәгәаԥхозар, абрак иргәаԥхеит, абра итәеит, абра аус руан аибашьра нҵәаанӡа абра иҟан. Игәалашәараҿы иаанхаз убри ауп. Аӡӷабцәа ара, Ирина Агрԥҳа, Лиалиа Чамагәа, егьи зегьы дара еицыз зынтәгьы абра иҟан. Ҳара ҳлацәажәон усҟан аконфедерациа аусура активла иалахәыз агәыҳалалратә фонд, иаҳгәалашәоит ахаҭарнак Лиалиа Чамагәа. Абри аргылараҿы абра санаҩсуагьы, абарҭ зегьы еидкыланы исгәалашәоит, исгәалашәарақәа даара ирацәоуп. Раԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, иара абри абра ҳанаанага инаркны абра Даур Џьергениа иакәын напхгара азҭоз. Убри убас, убриаҟара ԥсуҵасла, аамсҭашәала, патуқәҵарала убас дҳазнеиуан, иҳагу-иҳабзоу дҳазҵаауан. Ара зқьыла, зхатә гәаԥхарала иааны еибашьуаз абри аҩнхәыҷы иднакылон. Абра ҳҿаҵа ҩшаны ҳааидыҵуан, ишьны ирыманы иаауан. Убри даара, даара игәыҭшьаагаз усуп ҳара ҳзыҳәан. Нас рыҩныҟақәа рҭаацәа рахь инаскьаҳгон. Ауаҩы иҷкәын дышьны данизнауго, убри иара дышԥаҟоу, аха убра убас еиԥш ҳрыдыркылон, иҭахаз ҳа ҳакәушәа, дара рыҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа шӷьычуз иҭамхаӡеит рҳәон. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иахьа Гәдоуҭа ауаа рацәаҩын. Абрахь иааит Аԥсны еибашьуаз Нхыҵ Кавказ ареспубликақәеи Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи рхаҭарнакцәа. Урҭ ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵон абраҟа игылоу Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан. Анаҩс амитинг мҩаԥган Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҟны. Абраҟа еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аибашьцәа. Амитинг ааиртит Гәдоуҭа араион арратә комиссар Замир Чкоп. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рыхьӡала иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Леон иорден занашьоу Морис Санакоев. Наших соотечественников, принявших участие в справедливой войне абхазского народа, отважно сражаясь на самых горячих участках фронта. Многие из них отдали жизни, погибнув в борьбе за свободу своих абхазских братьев. Вечная память героям. Хочу подчеркнуть, что добровольческое движение показало прочность традиций взаимопомощи братских народов Кавказа, продемонстрировало готовность сражаться за общие интересы во имя лучшего будущего наших стран. Амитинг аҟны иара убас еицәажәеит Чечентәылеи Ҟабардеи рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа Вахид Керимови Руслан Лихови. Ишдыру еиԥш, иахьа Донецк хатә гәаԥхарала еибашьуеит Аԥсны аҵеицәа. Убарҭ дыруаӡәкуп аинтернационалтә бригада «Пятнашка» иалоу Мырзаҟан Цкәиа. Иахьатәи ҳамш егьгәалашәатәуп, егьныҳәоуп. Абра Нхыҵынтә иааз ҳашьцәа абра итәоуп, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абзиара рымазааит, иахьа ҳаԥсадгьыл ашәарҭара инҭагыло иааны иҳацхрааит, иааны иҳавагылеит. Абас есышықәса ҳаиқәшәоит, абра пату рықәҵара ҳаӡамкәа ҳарҭ аҿар изҳәо еилкаара ҳақәшәало абас абзиара Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа абас исҳәар исҭаху, иҳахыҟоу жәдыруеит, ҳазҿу жәдыруеит, абра «Пятнашка» группа аԥсуаа ҳмаҷымкәа убра ҳаҟоуп, иаашәҭахаз рацәоуп, ижәдыруоуп, ишәаҳауп, саргьы ишәзымдыруа са исҳәаӡом, урҭ рыԥсаҭа бзиахааит, Аԥсны аибашьраан иаашәҭахаз рыԥсы сакәшап, рыԥсаҭа бзиахааит. Амитинг аҟны дықәгылеит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз аветеранцәа Аԥсны иаҳа иануадаҩыз аамҭаз иҟарҵаз ацхыраараз иҭабуп ҳәа реиҳәеит Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Аҵыхәтәаны еизаз ыҟан Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҟны. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.